Kopilo pong? Ne current a-bill check dam pri lang de office he. Oi da. Dam peme de. Nang office kedam thulo po ma bo? Oh, dam de. Dam chere tu bong nonong ke, gari ong ong ho de. Oi, oi. Dam peme de. Ati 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 dam peme de. Oi, oi, dam peme de. Oi, dam peme de. Oi, dam. Non along current a-bill kevang dopikpik pu tika ho. Lasi mu current a-bill kecheck dam kan, ano nangli netum along ta, itum ahem along ta. Nangli-o pulote me-er lang ma. Te o, current a-bill check dam ta. Hala lineman atum a-meter box nanglangle pin pensi ne andasi. Latum ke bill bonaipo, nangli hop leji oi. Imu ta current a-bill kecheck dam ta. Current a-bill komji bo puke ining ta matha thelo oi. Itum ahem a-current a-bill ke la-an nanglele de nai oi, tumi fresh ta ave. Fan le hen ekdom do-o pu ta di isi ave. Anke la-an 20-30 hajar ho puke. Nangli ji akam avedet, aron kali ke. Ne ko-ansi nangli ning nangsi imu ta check dam lang, mo nangli lote. La-an la-an pulote pulo ma itum ke. Nangpamilai rapet diji oi, fridge kedo atum pen. Fridge kave atum pen a-current a-bill ke nangmilai rapet diji. Lapu te ji te ma bo oi. Lake lapu chok chedetji. Ba oi rek ta ave si nangtoi thap ra bo oi ka. Ju rek ta ave le. Ingthak ong te oi te da sulom ingthak ong ho. Rek ave te ko pusi kangthak. Rek ave te puhar do oi. Ih, oi te nang ta. Oi na hai kam chok ko. Nang te pa pa la soni te he jo. Ini sa kleng nek la jo. Nangle lo bong ho. Nangle alo te. Ante koson lo itum hem a-current a-bill nang office kedam ke? Isi sar dam nangpudun. Oi, thansi un-edetlo itum a-current a-bill thu ke levuk lo non thu ke. Da ha hem le chethan nang ho da. Da. Hem milai le, milai le ekdom current a-bill levuk vuk detlo. Lapuji te ma bong. Koson lo mate ho, ekdom itum thu ke. Current a-bill thu ke levuk vuk detlo itum ke. Kopulo ma kachitu theji. Ko-ansi ke te thop thop detlo. Anpar le tu te te, 1 lakh ta kelepo, itum thu ke. Oh, ingtui ai ho ho ho, dak arum le ni nang hapa juni chot hate ho. Hijab ta ave ma ho, kagorom ta ba. Current dam joilo. Lasa current a-bill keso pen ke khub. A-current nangpi thu ke vang vang ave arve le nangjang chot te. Lake. Ai ni ni thom ta vangvelo. Tomon le kethe ta. Oi, ti a-current a-bill ta othai thu ke. Lake. Ba, pamethe. Hijab ta ave ma ho. Alak lekai lekai ji ke. Ko-an pha Rupsika, 1 lakh pha current a-bill. Is, neke ni phu gorom lo 1 lakh ke konatsi itum ketu thekpo. Ihem keduk kedak pen. Ikelang abang komatlo, imethang si kechobor-i chot bo. Current a-bill itum konat pen lo ti. 1 lakh kelele ke non 1500, 1600 nyan vetlo tite. Konat pen lo ma itum la-an ketu thekji, kelong thekji neke. Komatsi kamatha kesung ong sem pen ta tovar ta. Nemhang nangjang-ilo. Upaya la-an lo he ma he bong kili. Itum ke kopulo mati, sordo sodet ke, oh, iphu heno-e. Pusi itum chitu thekpo ma. La-an akele thu ke, la-an eji bo itum a-bill. Pu kalilo, te, mo. Itum jong he ta laso current a-bill ke itum chitu nangvekji mati. Lasi ne nangtum aphan isi idea nangpipo. Itum aphan ke ikelang abang ta avelo, ipo le kedo kali, ipei le kedo kali, ichikle le kedo kali. Itum chongdat dunde te itum laso current a-bill lok itum tun-ilo. Lasi ne isi idea nangpipo, inut ekrong ne kachongdat dun. Nang Kerala chongdat dunlo, ne Hyderabad chongdat dunpo. Nang dak Guwahati ta choklo jo. To chok bo, nangtum akibi atum kopisi nangpu mane la nang chedon unpo. Chongdat dun. Akereng li klem nangkoklo. Itum chiklo jon kep Nang 10,000 ne 10,000 pulote itum jon chiklo jon kep pulote asap bak itum tu unpo. Chok ma chokche, bo. Ake bi seta lapulo la e. Ningkan isi ke itum mane chongdat do nangpo. Mai te hangso et an ke jo, an ke-ong e pulo itum chuti ke. Ini si laso current bill ke pabat lo. Arlo bang smart det. Ton lo, bang fridge kedo pen, kave pen bang pamilai rapet lo. Nangtum ke fridge avedet apot current bill kompo pede ke. Lasi check check pensi current bill nang apo othai lo lake. Lima titi. A current bill ta kele ta kele pa, keplang atum ta isivet, keduk atum aphan ta isivet, a current bill nangkepa-ong ta he. Anke koson lo itum ke. Ha fridge le en non, en e non. Ha TV le en non, en non ta current bill abang ke uthi-o, uthi-o pu ajat lo. Anke non abang ke, itum abang ke, hang ta use de oi. Kar mi ma mi an ven mati. Anke la-ansi current bill la-an 1 lakh le keng ke asurit lo neta. Itum hem thekupsi current arihing nangkehing. Ekdom nangsom tang. Kejoi keji ma pusi mathalo. Kali bong. Itum sungdun ong chotlo. Current bill la-an la-an nangkebat ke. Kopusi itum chitu the komalai ning oi. Aphrang aphrang e bang kedo atum aphan ke current bill ta free pu ta dodo. Non ke keduk keplang avelo, non ke pahuman lo, non ke nangke-en lo te nangke-en anam ta nanghang ke nanghang lo, non ke kopi achat lo ne. Free kalidet si non ke nangpasung rong lo bong itum asi itum ke nangtupi ta nangtupi abang ave, nangri ta nangripi abang ave, arloso osomar aisi. Itum nai kesung lo kejoi kalilo. Itum det de lote ha office along ne kachetong thu ke he. Keduk avelo keplang avelo inut ta chelangpo 1 lakh, inut ta chelangpo 1.5 lakh, inut ta chelangpo 50,000, 60,000, pu amatsi aphu kache-ot pu ma lo office kedam atum thu ke. Na pajoi keji tung kalilo latum ke. Na pasungji lok lo itum aphan. Hala idon atum te keduk so kali atum te hedi. Me ma me lo si 30,000 ta ho. Inut do ma ke 50,000 ta ho. Lahai nanglang le pin nangchek che pinsi. La-an a bill uthai re, uthi re, uthi re do. Nanglang le pin nangchek che pinsi a bill nangke-en bo lake nangkechenek lo. Itum aphan nangchenek lo. Nangkanghon, nangkangjinso le nangkepi kalilo lake. Nangkerap kalilo. Ikhi nangkechongsip lo lahai ke. Lahai alam pu abang, lahai a bill, current a bill ho, lang a bill ho. Lang a bill en thuset set ke. Ni konat ta current a bill nang en det. Town dodun rong abang mi thumu nang lote itum ke la rong do nangne lo la town. Kalilo lam pen la bong pu le chongdat nam ra. Tu de na. Te. 1 lakh ta kele tangdetlo ma. Lasi ningve pen thu ke la fan kachidu he. Jopang, thang ta fan kachidu, kachidu, kachidu. Current abor hom ko-ansi kedo ma pakar lap na. Fan kachidu sang nangne. Sang nangne. Choi pa bill tu jok jeje lapen. Pu thakthak ke. Lasi jopang, thang laso fan kachidu, kachidu na. Current abor ta hi. Ekdom pakar lap na. Kaike itum kechiri. Ibur si itum pakar chok. Non ke ibur kali bur keta pakar det na. Hai pisar de soi de he. Thak thak lo ta ho. Wah. Thak thak lo thak press ta on e. Current ta off e. Pangring do. Current ta off e. Laso fan ta bodi ningve tu ke kechidu hedi ekdom pangring. Pangring vung na. Is, ale pisar kandong atum ta son thak thak lo ta ho. Lasi itum ke chitu ta chitu det na. Chitu det na. Kechongdat tha itum kedam ne. Matha nangne, matha nangne, chepa tension are nangne. La. Arus dam, lang chilu dam ya ho. Dah. Lang chilu ni. Lang chilu dampo. Kelak ta kelak lo office pen kevang. Dah. Ang chir dah pen. Chongdat dam iti. O ni, ni, o ni. Nang bang do ma? Komat lo ho, amatsi nangkehang aret lo. O neli o ni ho. Kam lo ho bong, nangli kai bang ve. Akam ke pulo ho ni, nanglitum along kam sam pini do ma pulo ho. Ante kopi akam lo nangli kai klem bom bom ke, kam keklem thek ke koson son akam lo ne. Neli ke poka pini akam ta klem bom, lapen ring pini anta monai, lapen lang kachinglu ahem pini an sitame monai bom. Oh, nelitum hem ke lahai poka, lahai akam abang ke avelang, der ik chot lang. Mo doji, pini chonghong un pute he, mo ja setame nang khobor ikpo, de. Te ni neli choklo ikpo, mo damthu lang mo kam do aling nang kubor thu ne. Chenam te ni langji ni kanglang ho. Oh, oh. Oh, enam ikpo bong chonghong de. Ho bong nangli methang chedung de. Ah, chal. Te kam klem abang lo ma. Nangli ke an bor-i bo, kam klem ta. An eji bo ni. Mo ke ili la an ta dori ma dorde ma. Pabu nang bong, banghini banghini tun pihur hur henlo. Sita o dor. Dor. Moi han hipi pen dali moi te nang. Pina dam la ti nu bahai lo ri padam la la musi atheng lo me pavan de nang la. Mo ar pador. Hipi bo hamar bo hipi musi bo hamar bo itum pidut na. Ate ji bo ma. Oh, han nang long thekthe de. Oh, han hita choklo. Moi han si nang moi pipo. Chok bo. Chok. Kangmoi han si lang. La itum thekpiklo kangmoi han ke. Pador ide ini me ong an ta. Chinam na de ni ho kedam iklo ho. Oi, da. Bang tong kave-et ma. Kan tang duk pon le la. Bang tong kave-et ma, mama si. Oh, Rongphar hem aso, bang ave ma ho? Ma la ho. Oh, neli ho. Pine kam ma? Neli la current a-bill aphan nanglitum tangka nangthon the-ong si neli kevang nanglitum along. Lineman kevang bo. Pini thuke. Nelong pen tamlong. Thangbak pibi si la current a-bill. Alangtum check chepinsi current a-bill kapa-othi. Oh, nangli lineman lo ma? Oh, kalang iklo. Bill ko-ansi ke-othi thopthop detlo? Bill ke nanglitum ke nanglitum ke lakh isi kali le ke 1500 avelo jo. 1500 avelo. Lasi nanglitum chiklo jon ko-an dong pipelo ne. Ani ningkan an dong pipelo ne neli nangchinidundedetlo. Sitame nanglitum dak keklang ke lakh isi kali le aphan ke 1500 avelo. Lasi neli ke ahem ahem sitame humri dam nangkoklo. Athema nelitum ta office along ta poisa nanglele pin rong atum ta. A-current ke chithor aret, en aret. Tu bangthang bangthang phen chijappo, amotor lang pasanpo, press pangsampo. Sitame atangka abang ke nelitum office along nangpaleledet. Lasi neli sai jokje si ahem ahem sitame vang nangkoklo. To thik ase. Lakh isi nelitum current a-bill lelo. Ante nanglitum along, nanglitum achiklo jon vang ta, batai ko-ansi nanglitum ningkan isi along ta meter box nangalanglo. Nelitum ke nang lineman aphan current a-bill a-box nangcheck pu ke theklongle, pinang pini arni ta. Kalima kalang. Neli ke a-office dam lang neli ke. Nanglitum, nelitum nanghisap etlo, ne batai sita nangtheklokle lang. Ansi current a-bill nangkehang. Neli ke pai ave. Nelitum nangcheck ke, nangcheck che tema, nelitum ta ko-ansi arong arong kedamdetpo. Lasi nelitum abang ke hadak hala nangkefitting cheng ahut nelitum nanglitum ahem arit nanglang tekanglo, pangthek tekanglo, lapu masi bonaibom, bonaibom titilo jo. Non nanglitum atangka le-o, a-bill le-o ahut abang ke nangpithekthe detji aphan, ma nangpipedetji aphan nanglitum lapu nanglitum pathethap pathephru pu ke lake chokchedetpo. Nanglitum abang lake nangpivek nangpo. Nanglitum ahem thipkup alongsi nangsom pikok, nangsom pikok. La-an ta nanglitum chihok thekthelang ma, nangli ning arong thekthelang ma? Alangtum achiklo jon vang la meter box nanglanglo, te dak ajhamela avelo. Nanglangdedet bo. Current a-bill atum si kevang bo jo. Si a-bill kalang bonai tema, aret neli lo. Si kevang. Pipe pupe pupe mati bong. A-bill alangtum si bonai aret ke. Si bonai tharan dasi. Neli detlo te ne ta kopuji lang bang bonai tangdetlo ke. Kalilo. Nanglitum ke office kevang ya kam masi avelo. Ana din kevang thekthe le non la. Current bill do-o ma kevangji pu ke lake chokchelo. Neliphan ke non tangka nanglodunvek nangpo. Nanglitum lakh isi le nanglodunde pusitame 80,000, 60,000 ba 70,000 ba nanglitum nanglodun nangpo. Alam ke la avelo neli ke. Nanglitum current nangji pulo, Current longle ke nangtum dode sangse kata current nangji, nelitum arong ta current ave, ajat ave pu nangtum ningjelo la. Lasi non ke nanghing pitanlo, nangsom pitanlo. Nangtum a-bill abang pidun nangpo anvet. Ai lineman, current a dak nangsom pitan, paling tong nanglitum en. Current a-bill kapa-othide nangtum ma. Nelitum nangpipe pupe ke. Ta aron ateng nangsi nanglitum ta klem nangji lake. Ko alam kalilang. Kalang tema bubom. La, ai nangchecking ke pin patai sida vangve pinsi. Itum aphan current a-bill la-an. Kalilo, lapu alam kalilo, neli kevang ke nangtum along ke chibhong nang, chingchek nang aphan kalilo. Mothe nangtum current a-bill nangchethon the-ongsi kevanglo, lasi nangtum abang a-bill abang nangpivek nangpo. Nangtum kopi pi dong dolo ne, neli ta nangtum hem arlo nanglanglelo. Setame current ke lake keduk keplang pu alam avelo. Komane keduk bok ta ho, komane keplang-o ta ho la avelo. Lake current a-bill ke lake isivetlo. Keduk aphan ta chiklo an 300 pote hala keplang aphan ta 300 lo. Lake akaprek ahormu sang lelo, lake kacheprek avelo. Lake nangtum aphrang pen, pote netum keduk bok, netum current en-elo pu nangtum pu nangji ke, kopisi halaso pen nang-en-undetlo. Lale nangtum than. Nelitum ke arni nangchak ande. Nelitum nangketuji aphan nelitum ke ha Chennai, ha Kerala, Hyderabad chongda dun le. Ako jongsi hon-e pute ha nangthan pen la-an ave nelitum ke. Current arhing plok kangjong, hala dom arai jon de le, chaino lo he. Chaino ri pinchong ne rakok de ne sar, nelitum ke nangpidun thekthelo pini ke. Arlosomar, athema arlosomar det mati yo, po nangpidun thekthedet po, non ama, non pu abang ke, ti long thekthelo, arni chak di bo. Nangne. Arni chak nangne, arni chak nangne. Arni le kechaklo pute itum longledet pute itum chak nanglo pu, si chak nangne. Itum halo mo pute long mo te poi pine. Rang ke. La pipe sek si nangthan pedi pute pathan na. Pathan na. Anvetlo. Mathathe la current pen, current ke-enlo. Current kechejap lok le kethe ta kalidet ke itum bihek pen na. Ipei pu atum abang hijap pen lok hong hijap si. Pidunde det te nang ta jam ji. Ipei pu hijap pen na jap lok si te kethe ke bong atum di ma pulo. Apa hong bom ne. Ai lineman, ini le nangli ke sek ra lo kechoji aphan lo la-an avelo neli na. Jangthu chethai pon mu avelo. Ha chethai pon mo mo. Neli te current ta en-elo, hap lo kangjong, ha chaino ri pinchong ne, hap kong chikok ile no. Nanglitum la, non si Chennai kedam nang ta ho, non si Hyderabad poisa kedam nang ta ho, puke lake. Nanglitum ke lam dongjong lo, tovar chipek alam lo. Lasi neli ke non, neli thomang pa nanghong helo, nanglitum nahok pen sitame, a current a-bill abang nangchethon vek nangpo. Neli pini net si kevang lo, dak an ke helo. Jangthu thai pon ta avelo. Ana kangchir lo. Ha lapu pase nangpudun thu. En thekthe pata phrang pa en-edet nang nanglitum. Bak be jangthu ta thai mo avelo jo, ana kangchir lo. Ti rega. La hem thikup thikup anang som pipo, current bill nangpi thekthelo. Neli ke non neli thomang pa hong helo dei. Kali pulote nangtum current ta avelo, ari ta pon lapo, lapen nala hem ahormu anta neli pon lapo. Lake nangli kejui aphan pine ko le lineman.